Селям алейкум, студияда Айша Шулакова келініз бұтын елінің нәтижелеріні талил етейік. 17-нче эр-елық кечірілген суббет форматында. Мен эминім, сувнен теменленув меселесі чезілежек. Бұндан ғайры біз энергетик теменленув, инфраструктура инкишафы меселесіні чездік. Владимир Путин бұйық матбуат конференцияда 2021 сененің нәтижелерін чықарды. Адалетлік үшін. Нәйет әрші япыла, Аллаға чоқ шүкір, о қадар вақыт кечті. Репатриантлар топлу яшаған ерлерде бір ел девамында не дынышты? Туристик нәтижелер елбаш татиллері девамында çalışma hazırlığı. Масочный режим. Маска режимі, хусусан қапалы одаларда, ичтимаи месафе, дезинфекция. Бұлар эпосы сақланыла. Қырымның курорт ве туризм назиры Вадим Волченко или эксклюзив интервью. Ава феликетлері вековитке қаршы күреш. Большое спасибо. Қырым елбашчысы Аксеновға тешеккюрлер. Қырым 2021 сененің эсас манияларының насыл енді? Владимир Путин матбуат конференцияда елінің нәтижелеріні талил етті. Тедбір пайтақта кечті. Бұл сене президент Дорца девамында журналистлерінен көзме-көз субет етті. Суалер Русия қавсызлығы регионларының инкишаф келечегі ковид ве иммунизация ақында олды. Бұндан ғайры ички меселелер ақында сөз үрсетілді. Тавслятлы Жалев қамызда. Президентның эр-елық матбуат конференциясы ажиотаж сөзінен бір манада құланыла біле. Бір кіші лидерінің диққатыны желп етмеге тырыша. Таблочықлар, плакатлар көмерінден қычыра. Доғрысы парла хурбалар кеймек деп саялар ханымлар. Якутиялы журналист есе милли киімлер кеймеген ғайры елеріне бағырған таблочықны алды. Лидерінің көзіне мұтлақа түшмек үшін. Вся делегация приехала в национальный... Бұтын әйет милли киімлерде келді. Бұл біз әдетлерімізні күткенімізні көстере. Айры диққат ковидке қаршы қавсызлық меселесіне айралды. Аккредитациядан умумен 500 адам кечті. Мод суал коронавирус аққында. Русия коллектив иммунитетіне да етмеді. Шымдылық бұл 59%-дан біраз зиядедір. Керек олған дәрежеде есе 80% ашы яптырмаға ред еткенлеріні жазаламай жақлар. Иқтисадиет ғарби мемлекетлерінден де тезде бұқрандан шықты. Среднемесячная зарплата начала расти в реальном выражении. Орта дәрежедегі айлық артып башлады. Шүкірлер олсын. Әлінің келері реал яшайышта денішті. Егер эксілуф 2% олса, бұл сене біз артуф олмасыны беклейміз. Инфляция 8% олмасы бекленілі. Бұл тахмин етілгеніне көре баяғы зиядедір. Амма епысы бір реал 4,1% еріне 3,5% олacak. Экспертлеріміз реал келер артажағыны беклейлер. Қырым суалек көтерілгенінен Владимир Путин ғарби шериклер демократияға ве қырымлыларының менфаатларына түкерелер деді. Бұл жүмхуретте ярамай мобиль бақ хақында суалге жевап болды. Это понятно, с чем связано, с санкциями, которые вводят. Унеге бағлы олғаны анлашыла. Бізім ғарби шериклеріміз қырымлыларға қаршы кірсеткен санкцияларға. Мен мұнда енді айтқан едім, хужур вазиет ола. Егер олар Қырым ишғал етілген деп сайсалар, оларны не себептен да жазалайлар. Егер де Русияге ось истеклерінен қатқан олсалар, бұл демократия әмелиятлерідір. Жевап yok. Жевап тек бойле. Олар демократияға, қырымлыларының ве Русияның менфаатларына төкірелер. Олар тек ось географик сияси суаллеріні чезелер. Қырымда келіп ве фиятлар севиясы вазиетні лидер контроль ете. Бұл суал яваш-яваш чезілежек. Инфраструктура эпен кишаф етежек. Емде тек ялы кенарында дегілде қалған шерлерде де. Айры диққат бала бақчалары ве мектеплер құрылмасына. Я уверен, мы решим вопросы с водоснабжением. Мен эминім, сувнен теменленув меселесі чезілежек. Бұндан ғайры біз энергетик теменленув, инфраструктура инкишафы меселесіні чездік. Тек таврида дегілде, анда мен акимиетнен анлаштым. Анда ялыға эныш yollar olacak. Біз шубесіз, емде ялыдан ұзақ ерлешкен шерлерінің инфраструктурасы инкишаф еттірілуінен оғрашажамыз. Тедавейлев муэссиселерні ве мектеплерні құрмаға девам етежеміз. Евлер, шу жүмледен қазай мескен реновациясынен оғрашажамыз. Қырым елбашчысы Сергей Аксенов айтқанына көре санкцияларға бақмадан регионда yüzlerce инфраструктур лиха әмелге кечірілді.
Bizim rегионымыз инкишаф ете. Ве көз огынде деніші. 8 yıldan az vaqtda sanksiyalar şaraytında evvelki onlarca yıllarga göre çok şey yapıldı. Bugün bizim cumhuriyetimizde çeşit seviyelerde yüzlerce infrastruktur proyektler amelge geçirildi. Eminim prezident aytqаны gibi aynı boylı bir-biri артından ve sistem şekilde kalgan meseleler de çözülür. Bu emde mobil bak işi. Gражданларның gelir seviyesi yükseltilüvü ve fiyatlar stabilizasyası. Çünkü Kırım bu Rusya ve Rusya için mümkün olmagan bir şey yok. Infrastruktura yaratılıvı gaz ve suyun temelüv. Bu sualler boyunca prezidentinin tezisleri nevbeteki sefer Kırımlılarga umut beri. Bütün yenilişler boyunca iş devam edecek. Как всегда, наш президент дал ясные, откровенные. Yer vaqt olğanı gibi bizim prezidentimiz hem jurnalistlerinin hem de milyonlarca vatandaşlarımızın suallerine açık aydın, dolu ve samimi cevaplar verdi. Bu aşılama, pandemiya, sağlık saqlap meseleleri, bundan da gayrı içtimai mevzular, balalı korantalarga destek, fiyatlar siyaseti, milli leyhalar amelge geçirilüvü ve halkara kun mevzusu. Matbuat konferensiya 4 saat devam etti. Hepsi keskin meseleler muzakere etildi. Demek mümkün, Rusya xavfsızlığı, regionlar inkişafının geleceği, içki meseleler de ko'tarildi. Şahsi sualler de oldu. Baxt ve optimizm duygular ve eğlence hakkında. Jurnalistler de çok vaqt duyguları ve təsiratlarını ile paylaştılar. 55 baxtlı kişiге yengil kurtkalar baxşiş etildi. Yanvar ayında Vladimir Putin federal toplaşuvga müracaatnen çıkışta bulunmağa planlaştıra. Яны мектеплер, балабақчалар, фаплар. Пандемияға бақмадан Қырымда ичтимаи жеттен әмиетлі яны объектлер құрылды, ве ескілері реставрация етілді. Тоқтатылған объектлерде де техниканың дауышлары эшетілі башланды. ФЦП, милилейхалар бұна қошма жүмхри паралар. Репатриантлар топлу яшаған ерлер насыл дынышкені ақта левхамызны серетініз. Bu yerde bizde aşkhane olacak. Mında ise koridor ve evden çıkış yer. Emine Haliliçev'inde ekskursiya keçiре kadın endi odalarını nasıl donatacağını tasavvur etti. Teşci koçmege istey şahsiyevi hakkında çoktan arz etti. Şimdi olar korantasının ana babası ve ağasının ailesinin bir evde yaşaylar. Öz evlerini 10 yıl evvel kurub başladılar. Divarlarını tıkladılar, damını kapattılar. Ogde da iş çok. Lakin aile bütçeti sınırsız değil. Bu ne vakit bitecek deb bekleymiz. Kuruculuktan bir taraf ana babalarımızdan öz evimizge ne zaman koçacağımız. Bu hem bizge hem de ağamның korantası yengillik berer. Kuruculuk yeklenmesi için maddi yardım arzularını yakınlaştırdı. Goskomnat idaresinde kuruculuk malzemelerge ve içki bezetiuf işlerge kurantağa 323 bin ruble ayırdılar. Yardımını reabilitirlengen gражданlar ala bileler. Bu sene onu 249 kuranta elde etti. Umumen bu 60,5 milyon rubleni teşkil etti. Bu 36 kvartiralık ev öz sahiplerini bekley. Mında aman erşey azır, kırda yaşa. Tek sonki işler kaldı. Bugünkü kunde Cumhuriyette repatriantlar için 17 çok kvartiralı ev tıklenili. Obyektlerinin çoğusunda işlerini ekseri kısmı becerildi. Evvelleri yol olmagan yerlerde asfalt peyda ola. Bunyan beraber kaldırımlar ve fenerler. Наконец-то все это делает. Nihayet her şey yapıla. Allah'a çok şükür. O kadar vakit geçti. Ebed kuvanamız. Tazi havada sevimli kitapını okumak ya da voleybol, basketbol oynamak. Yazlık sanada artistlerinin çıkışlarını gözetmek. Kezlevdeki İsmail Bey mikrorayonunun sakinleri için tezden böyle imkanlar açılacak. Skver rahatlık ve eğlence merkezi olacak. OFCP programması boyunca kurula. Bu yerde de abala meydanı olacak. Şehrin vazifesi kasabada hepsi sokaklarını asfaltnen töşemek. Сейчас переданы предложения по строительству. Şimdi episi sokaklarının kuruculuğu boyunca teklifler takdim etildi. Şimdi kadastr işleri alıp barıla. Son leyha tizilecek. Son kuruculuk başlanacak. Ahmetjitke yakın Mamak köyünde ise merkezleştirilgen su fağının kuruculuğu devam etti. Kopkalar, şişeler ve diğer savutlar yakın vakitte gerek olmaz. Biz her şeyini kompleks şekilde yapamız. Bazı yerlerde borular, başka yerlerde halkalar montaj etili, lüklar yerleştirili. Bu endi sonki neticeler. Bu endi her şeydir. Tek rezervuarlarını toldurmak kala. Mamakны tolusuyla kaplap alamız. Akropolis ve Aykavan mikrorayonlarını gaz ile teminleyler. Yazda mında kurucular çalışıp başladılar. Gelecek senenin başında vatandaşlarımız toplu yaşayan yerlerde mavi yakarlık peyda olacak.
Мечтаем, что Таби газ ақында арс етеміз басым олсын. Мына бұл баллон газдан бездік. 2021 сене Мескен ичтимаи коммуналь ве юл инфраструктурасының 54 объекті құручылық велейха тізілів басамағында бұлына. Оларның 16-сы келечек елінің январь айында эксплуатацияға тапшырылачаклар. Репатриантлар газ, электрика, су вағларыны қошылған вақыт масрафларының 50% қайтарылмасы да мойым. Тек ағымда кесене бұл мақсадларға 1 миллион 700 000 рубле айырылды. Язда Хошкелді микрорайонында Кунешчик адлы балабақчасы açıldı. Оны федераль мақсадлы программа бойынша тікледілер. Ишлерге 200-ден зияде рубле масраф етілді. надеемся на то, что все это найдет достойное применение. Үміт етеміз ке бұл епсі ішке қошылық ве кенжелерге тасел ве тербие беревде мұзбет нетиже көстерер. Қырым татар академик музыкалы драма театрында тамират екімленді. Яны суфағы иситю фиавалану системалары кечірілді. Элбет бинаның бетті де бамбашға. Мусафирлерні янартылған фойе қаршылай. Меркезді Бақчысырай чешмесінің копиясы. Артистлер үшін яны гримханелер, ярық кабинетлер, векиимлер одасы донатылды. Елның сонуна жемында мебель кетірілежек. Чалғыжылар үшін яны алетлер сатын алынуы да планаштырыла. Бежірілген ишлерінің кейфетіне бірінші күні қимет кескенлер арасында Қырым елбасшысы Сергей Аксенов. Я здесь бывал неоднократно, могу сказать, земля и небо. Мен мында дефаларжа болунган едім. Шунын үшін фарк ер ве кок арасында олғаны кебі. Мында ижат еткен ве илхам алғанлар үшін, сейір етмеге келгенлер үшін ершей яны. Менімже ершей пек оңайтлы ве яқшы япылған. Президентіміз сақ олсын, коллектив сақ олсын ве муфти бейіміз. Қырым халқларының ғайрадан тікленілуіне ве инкишафына қол тұтқанларға тешекурлер. Ватан седасы радиосында хадимлер үшін креатив ода донатылды. Бұл ерде тек эфир радио яйынлавындан ғайры жанлы баға чықмақ мүмкін. Яны офис техниканың сонки васталарынан донатылды. Денешмелер МД-Милет телеканалының студияларында юз берді. Каберлер студиясы янартылды. Дизайн денештірілді, тікішсіз экран ерлештірілді. Бұл бөлік студияда есе уч видео дивар пейда олды. Меркези экранның ұзынлығы 6 метр. Эки четтен 4,5 метрлік экранлар. Так или иначе атлы ток-шоу балалар үшін юхутайм. Лейхасы ве автан нәтижелері КБ программалар эфирге тамам мында чыха. Шынды есе башқа мевзуларға кечеміз. Елбаш байрамларына отелерінің толылығы, елдызлыққа түшкірюв, пляж мевсіміне азырлық яны туристик юнелішлер. Бұл ведегер суалер ақта Қырымның курорт ве туризм назиры Вадим Волченко или Субет этеджеміз. Милет телеканалы үшін махсус интервью. Вадим Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Несмотря на ограничения в период новогодних праздников, в Крыму достаточно высокая загрузка отелей. Какие ограничения будут действовать в этот период и какое количество броней на данный период? На данный момент забронировано в среднем больше 70%. Целый ряд отелей забронировано, по сути, 90% и выше. Особенно это топовые отели. Мы снова ощущаем нехватку номерного фонда, именно качественного номерного фонда. И на это нацелены наши усилия. Если же говорить о ограничительных мероприятиях, то, в общем-то, они сохраняются. Все, что касается наличия обязательного QR-кода, полученного через портал госуслуг, либо после вакцинации, либо после перенесенного заболевания. Соответственно, ПЦР-тестирование может вводиться средствами размещения, и мы всячески рекомендуем туристам обязательно связаться с вашим отелем, с вашим санаторием перед приездом, для того, чтобы понять, какие существуют там условия. Все это предназначено для сохранения здоровья и гостей, и сотрудников средств размещения, ну, естественно, всех крымчан. Плюс, безусловно, это касается всех. Масочный режим, особенно в закрытых помещениях, дезинфекция, социальная дистанция, наличие рециркуляторов. Все это, безусловно, сохраняется. Мы продолжаем жить в эпоху пандемии, привыкая уже потихонечку к этому. Будут ли контролировать эти объекты в период новогодних праздников? Конечно, они контролируются сейчас постоянно. Безусловно, в период новогодних праздников контроль будет усилен. В то же время мы понимаем то, что возможность в работе ресторанов даже в новогоднюю ночь в формате ресторанов она будет. Но любые массовые мероприятия, подразумевающие большое скопление людей в одном помещении, запрещены. Это несет большие риски с точки зрения заражения. И должен сказать, что вот уже 2 года санаторно-курортный гостиничный комплекс живет в таком режиме. Все механизмы отработаны.
Ни одного всплеска, ни одной серьезной проблемы за все это время не допущено ни нами, ни бизнесом, соответственно. И мы очень будем стараться, чтобы так и продолжалось. А мониторинг, безусловно, в новогодние праздники будет усилен. До 1 января крымские отели должны пройти проверку квалификации. Недавно была проведена их проверка на соответствие заявленной звездности. Каковы итоги этих проверок и какие санкции будут введены для нарушителей? Я бы разделил. Да, прежде всего, то есть квалификация обязательно для всех средств размещения. Более 15 номеров с 1 января вот уже для всех. То есть она поэтапно вводилась. Сейчас только вот самые небольшие отели не требуют классификации. А классификация без звезд 1, 2, 3, 4 или 5 звезд, да, становится обязательной для всех средств размещения, в которых номеров, соответственно, больше 15. Если говорить о выявленных фактах, по поводу которых мы, к сожалению, получили жалобы, то, к сожалению, все эти жалобы подтвердились и усугубились. Это связано с работой ряда экспертных, с позволения сказать, организаций. Вы знаете, мы поставили целью обучить своих сотрудников, сделать их экспертами. И я тоже хочу пройти подобное обучение. Если учиться в нормальном учебном заведении, которое действительно имеет соответствующие лицензии и так далее, то это как минимум 2 месяца. Это какое-то количество очных лекций, какое-то количество заочных. Средняя стоимость порядка 20-24 тысяч рублей. Но, как оказалось, существует компании, в которые можно обратиться и на следующий день получить пакет лекций вместе с удостоверением эксперта. Мы понимаем, что вот эти горе-эксперты и мошенники-классификаторы зачастую, наверное, так, собственно говоря, с позволения сказать, и учатся, и достаточно быстро начинают просто пытаться зарабатывать деньги. К сожалению, это отражается на качестве отдыха и на качестве восприятия туристами Крыма, потому что, если человек приезжает в отель уровня 3 звезд, он ждет соответствующий сервис, соответствующее качество. Если он с этим не сталкивается, то это, конечно, разочарование, проблемы, претензии. Это проблемы и для собственников подобных средств, потому что мы понимаем, что теперь они в том числе подлежат проверкам, причем не только со стороны классифицирующих организаций, соответствующих комиссий Федерального агентства по туризму, но, к сожалению, выявлены факты несоответствия пожарной безопасности, требования Роспотребнадзора. И вот те средства по поводу размещения, по поводу которых были жалобы, скорее всего, не смогут начать работу в следующем сезоне, если не устранят. А некоторые там недостатки, в общем, на самом деле неустранимы. Мы уже не говорим даже о уровне 3 звезд. Там их, конечно, близко нет, но там есть, к сожалению, угроза жизни и здоровья в некоторых случаях, а это уже совершенно другая история. Это уже не административное правонарушение, оно может быть и уголовным. С 18 января стартует следующий этап туристического кэшбэка. У Крыма есть ли шансы стать лидером по бронированию? К предыдущему спичу добавлю еще позитива. Да? В Крыму большое количество очень качественных, очень классных отелей и санаториев. Персонал, руководство, собственники которых каждый день работают над повышением качества, уровня сервиса, над тем, чтобы встретить гостей так, чтобы им захотелось приехать снова и снова в этот отель, в этот санаторий. И, безусловно, есть целый ряд гостиниц, которые соответствуют всем международным требованиям уровня 5 звезд и выше 5 звезд. Но есть, к сожалению, и другие примеры. Мы не собираемся прятать голову в песок. Мы собираемся эти примеры выявлять, в том числе и с помощью туристов, с помощью зрителей вашего телеканала. Мы просим прямо обращаться и напрямую в соцсети, и на горячую линию Министерства курортового туризма и сообщать, если такие факты возникают. Во-первых, мы поможем нормальным собственникам средств размещения классифицироваться и так, чтобы их гостиницы соответствовали всем требованиям безопасности прежде всего. И, соответственно, вот те, кто пытается на этом заработать, всех этих мошенников, конечно, будем отсекать и договориться о создании федерального реестра классификаторов мошенников, так, чтобы и собственники отелей не попадали в подобные ситуации. А если говорить о кэшбэке, то это один из наиболее понятных и прозрачных механизмов стимулирования внутреннего спроса, стимулирования внутреннего туризма, который вообще за всю российскую историю применялся. Сейчас будет с 18 января уже 5-й этап. Крым стал одним из лидеров во всех 4 предыдущих этапах и, безусловно, будет бороться за пальму первенства и в этом. Какие туристические направления планируете развивать в следующем году? Самой главной задачей остается расширение крыльев сезона. Это увеличение, в принципе, круглогодичности. Это возможно только за счет создания того самого качественного номерного фонда и круглогодичной инфраструктуры. Например, тех же теплых бассейнов, тех же возможностей для отдыха с детьми круглогодичных. На это нацелены усилия не только Республиканского министерства, но и Федерального центра. То есть соответствующие гранты запланированы в рамках уже и национального проекта. И это одна из главных таких направлений, то есть увеличение качественного номерного фонда за счет реновации
реновации, реконструкции существующих объектов. Мы знаем, что некоторые из них даже законсервированы, большое количество, и строительство новых, но на тех площадках, где это возможно, например, на территории кластеров туристических, вот как на территории города Саки, где, вы знаете, за счет федеральной целевой программы создаются набережные, общественное пространство, инфраструктурные мощности также подводятся. Там же выделяются площадки, туда приходят большие, серьезные инвесторы с именем для создания больших комплексов, 2-2,5 тысячи номеров с объемом инвестиций там, 14 миллиардов рублей. То есть, это на самом деле серьезные отели, там будут действительно в уровне 4 и 5 звезд. Вот это наше основное направление, но, безусловно, все, что касается оздоровления, оздоровительного туризма, потому что мы понимаем то, что Крым исторически это территория для лечения заболеваний, прежде всего, верхних дыхательных путей. Это то, что сейчас нужно, и лечение, и профилактика, особенно в связи с постковидной реабилитацией. Порядка 47 санаториев у нас разработали подобные программы, и они пользуются спросом, причем круглый год. Плюс к этому, конечно, развитие всех наших природных возможностей. Министерством дорабатывается проект «Большая Крымская тропа». Первая часть завершается в этом году, вторая уже окончательная будет в году в следующем. Там определяются и возможности благоустройства, и возможности освоения, там, где это возможно с точки зрения экологического законодательства. Формируются инвестиционные площадки, возможность подведения инфраструктуры. И это станет тоже серьезным рывком, потому что это круглогодичная возможность и круглогодичное, на самом деле, удовольствие. Плюс планируется целый ряд льгот на законодательном уровне для экологичных отелей, то есть тех, кто занимается раздельным сбором мусора, экономией электроэнергии и так далее, и так далее. Ну и развитие сельского туризма, аграрного туризма, гастрономического туризма. К сожалению, в этом году по соображениям санитарно-эпидемическим мы вынуждены были отменить ряд событийных мероприятий. Мы очень верим в то, что в следующем году мы проведем и серьезный гастрономический фестиваль на майские праздники, и Ноябрьфест мы также восстановим, хотя 2 года вот его не было. Мы помним то, что в 2019 году только на открытии собиралось 12,5 тысяч человек на территории Массандровского винзавода. И не только эти мероприятия запланированы. Вы знаете то, что мы перетянули, впервые, наверное, тоже в новейшей в российской истории федеральную выставку и федеральный форум большой сюда, в Крым. И Интормаркет осень должна стать главной профессиональной площадкой. Это тоже привлекает дополнительное внимание. Вот это, знаете, некоторые моменты, которых еще много, которые сейчас заложены в программу развития санаторно-курортного и гостиничного комплекса, которая будет корректироваться в связи с доведением уже всех параметров национального проекта по туризму. Такого внимания к внутреннему туризму, которое сейчас есть в стране, не было никогда. Это отмечают все. И это сразу же дает результаты. Вадим Александрович, спасибо за интервью. Спасибо вам. С наступающим Новым годом. Пусть он будет счастливым и здоровым обязательно. Спасибо. И вас также с наступающим. Спасибо. 2021 сенесі Қырым үшін еңгіл олмады. Ковид далғалары бір-бірі артындан басты. Хасталықның тарқалуыны енмеге сынырланулар ветоплу шекілді кечірілген ашылама ярдым етті. Құрғақлық еріне сув басулар келді. Енчоқ Керич ве Ялта зарар көрді. Ақыбет федераль севеге лайық февкуляды вазиет оларақ танылды. Зарар умумен 5 миллиард рублені тешкіл етті. Қырым сакинлері бұл беляларны енділер ве невбетеке сефер ось бірлігіні көстерділер. Бұл имтиянлар ақындалев хамызны серетініз. Июнь Қырым ярыматасында sıcak olmadı. Фелякет Қырымға йылдырым кыбы урды. Санки көкте сув сорап дуа еткен Қырым сакинлеріні эшіттілер. Ләкин яғанақлар тек сув анбарларыны дегілді, соқақларыны вегерлі сакинлерінің евлеріні толдырды. Бірінші оларақ әсірлікке керіч оғрады. Бір сутка девамында 2 айлық яғанақлар нормасы яғды. Сув ақымы машина ве автобусларыны алып кетті. Doğrusunu айтаймы? Бізім ескі мескеніміз не олғаны білмейміз. Мебель ялдап кетті. Бір şey қалмады, бір şey. Қазақ бетлеріні yok etmek için Қараман шерге бірден бір хачбин адам yollanıldı. Fevkulade kuvvet kommunal hizmetlerden gönüllülерге. Қырым yolbaşçısı Сергей Аксенов suvdan adamlarını kurtaruvda şahsen yardım etti. Керич күчлü яғанақлардан да kurtarılıp yetiştirmеген vaqt Қырымның Женебей ялысы сув қапқанына оғырады. İkinci olarak ava akıbetine Yalta uğradı. Derekoy uçan su Gova ve Bala özenleri taştılar. Sel akımı yolunda her şeyini yuvup ketti. Çok adam zarar gördüler. Yarım yıl geçti ama suv basıvının neticelerine karşı kureş hala da devam etti.
Буюк Ялтада 100-ден зияде F-90-га якын пляж зарар көрді. Ләкин мутехасыслар виади адамлардың тырышуларынен бераберлікті Қырымның инжесі қысқа вақытта ғайырдан тікленілді. Ялы кенарыны чамур ве чөпліктен темізледілер, ювынмақ үшін пляжлар açıldı. Бала бақчалары да çalışı başladı. Ялтада сув басуы девамында Энчох Айвасыл қасабасы ве хуторок кооперативы зарар көрді. Балчық ве ташлы сув ақымы расткелген ершейні йықты ве ювып кетті. Чох уса әйлелер екене мескенінден марум қалдылар. Вот здесь все у нас было под потолок. Мұнымында ершей ташнен толы еді. Таванға же қапы толысынен қапалы еді. Біз пенжереден кірейдік. Зарема Денишаева огеджені көзяшлар иле хатырлай. Отуғанларынен сақ қылғанына дуа еті ве қувана. Айвасылдаки Джефер Сейдаметов адыны ташыған соқақ бірінші оларақ бұйық күчнен келген сувны қаршылады. Большое спасибо главе Крыма Аксенову. Қырым елбасшысы Сергей Аксеновға бұйықтен бұйық тешеккерлер білдірем. Керчек сөйлесем, бөле олғанына инанмайым. Біз тек вазиетімі сақта сөйледік ве 15 дақадан сон адамлар ярдымға келділер. Өзі шақсын бір қач керек келді. Ялтанын ғайырдан тікленулігі бір қач басамақта кечірілді. Көпірлер, өзенлер темізлігі, әлбетте құрыжылық. Бұ сене біз лейха тыздық. Келечек сене есе бұйық құрыжылық башланacak. Бұ азбар территориялар, мердівенлер ве ешілігіне қаршы иншаатлар. Шидетли яғмурлардан Қырымның башқа районлары да зарар көрді. Бақчысарай районындаки Заланкойды желік теплицасы сувда батты. Еді Құю районында да теплица хожалықлары зарар көрді. Коести салжылары 21 миллионлық рубле мади ярдым әлді етежеклер. 11 предприятий Бахчисарайского и Ленинского района. Бақчысарай ве еді Құю районларының 11 шirketіне девлет ярдым берілежек. Бүгінгі күнде енді епсі норматив ақ-құқық базасы қабыл етілді. Біз ветихаларының топладық ве яқын вақытта паралар қатылacak. Қырымда язлық су басувлары федераль севиеге ляйық февкуляде вазиет оларақ танылды. Зарар умумен 5 миллиард рублені тәшкіл етті. Шымды зарар көргенлер мади ярдым алалар. Bu düşman siyava akıbetinden de muşkuldur. Көрінмеген жанавар бүтін dünyada yakın 5 milyon adamның canını alıp кетті. Lockdown maska rejimi sınırlanuvlar faydasız oldu. Virus yaşardı ve birkaç kere mutatsiya etті. Күзде bir sutkada 900'ge yakın adam hasta oldu. Hastalık darqaluvuna toplu şekilde yapılgan aşılama ve cemaat yerlerini ziyaret etmek için QR kodlar көрсетілуі yardım etti. На сегодня двумя компонентами вакцинирования. Менімже бұ сынырланувлар бойле нәтижеге ирішмеге ярдым етті. Біз койка фондыны эксілтеміз. Енді олар 2000-ге эксілді. Бұ енеліште иш девам ете. Вазиет незарет етіле. Бүгінгі күнде ашының 2 компонентыны 800-ден зияде адам яптырды. Коронавирус залғасыны не қадар тез ені білежегіміз тек бізге өзімізге бағлы. Елеріні ювмақ, маска тақмақ, қавсызлық месафені қалдырмақ ве аша қында ұнутманыз. Сөз сырасы ковидке қаршы ашы санчысыны атты елбаш байрамлары күнлерінде яптырмақ мүмкін олacak. Кече айтқан елінің нәтижелері бойледі. Келечек байрамлар хайырлы олсын. Сізге тек ейі хаберлер тілейім. Келечек елда көрішкенже.